Һаумыһығыҙ, хөрмәтле музыка кафедраһы студенттары һәм беҙҙең ҡәҙерләрҙән ҡәҙерле уҡытыусылар. Бына тағын бөгөн дә һеҙгә килеп еттек. Айырым ҡотларға теләгебеҙ бар. Ой, алыҫ йәшәйһегеҙ икән, әй. Шулай Ярты көн буйына теге боландарҙы баҫтырҙым. Мин әйтәм, Башҡортостандың ҡалай баҫыуҙары киң икән. Эй, баҫтырам, эй, баҫтырам, алай ҙа ғына ҡыҙым бар. Тотоп алып килде. Шулай итеп һеҙгә елдереп килеп еттек. Ай, һыуығай. Хәҙер беҙ һеҙгә күстәнәс тә алып килдек. Музыкаль күстәнәс. Олатайымдың хәтере ҡыҫҡа, шуға онота ла ҡуя. Әйҙә, бейеп алайыҡ. Әйҙә, әйҙә, ҡыҙым, әйҙә. Әҙерме, ҡыҙым? Бейеме? Булдырамын мин аны. Һеҙҙең йөрәк елкенәме? Минеке лә елкенә. Әйҙә. Йә нисек? Күйсәле. Олатай, һин бит бейеп бөткән, онотҡанһың. Эй, әллә шулай. Шулай итеп, олатай, беҙҙе башҡа ерҙәрҙе көтәләрҙер. Эй, шулаймы? Олатайымдың ҡотоғонда күстәнәстәр ҙә бик күп. Эй, Әйҙә, шулай итеп. Әйҙә, тарат. Нинди заманы берәрҙе тарат. Берәр тарат, кризис. Спасибо. Давайте мы под музыку. Раздать подарки.